Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тхан лераме вежарий, йижарий. ХӀара кхайкхам лерина бу массо а вай къомах дог лозуш, пайде хила а, вай къомехь долу хьал тодала а лууш, шаьш муха пайде хир бара ца хууш болу вай махкахошна. Вай кхайкхам бу-кх массо а вай къоман кегийрхошка, шайна а, вай умматана а пайда ца беш долу массо а хӀума Ӏаддитина, Ӏилма Ӏамор. Тахана вайна гуш ду-кх, цхьаболу нах интернет чохь къийсамаш дӀахьош масийтта сахьташкахь Ӏаш, вуьйш эрна хан йойуш, киношка, сериалашка хьоьжуш, кхиберш цхьа а хӀума а ца деш, амма дуьнен чуьра хьал хийца деза, шариӀат дӀахӀотто деза бохуш. И шадерриг эрна хан яйар ду. И бохург дац, массара а шаьш деш дерг охьа а тасий, дин Ӏамо охьаховша бохург. Вайна вуно чӀогӀа эшам оьшура иштта Ӏеламнах. Делахь а, вай къоман лоьраш а, инженераш, массо а тайпана дуьненан Ӏилма девза говза нах оьшу. Вай фонд ассоциацис дӀакхайкхадо шайн лаамца болх бан нах гулбеш хилар. Кху тӀегӀан тӀехь вай гулбеш берш бу цхьана маттара вукху матте доккхуш переводчикаш, ингалс, немцойн, францин, Ӏаьрбойн, польшин, кхидолу а меттанийн. Иштта масийтта мотт хууш болу нах дукха меттехь пайденна хир бара, дика а, мелехь долу хӀуманна дакъалаца аьтто хир бара церан. ТӀейогӀучу хенахь вай фонде аьтто хир бара шайн документаш перевод ян оьшуш болчу махкахошна гӀо дан. Иштта кхидолу а шуьгара муьлхха а гӀо хазахеташ тӀелоцур ду. ГӀо дан йиш йоцчуьнга дехар ду вай дукха хало лайна жима бусалба къоман доӀа дар. Иштта АллахӀе вай фонд беркате яр дехар а, аша мел деш долу гӀо тхуна мехала ду. АллахӀо нийсонан тӀехь барт цхьаъ бойла вай. АллахӀо халонехь бисинчарна гӀо деш, церан хьал тодеш мера боккхучарах дойла вай.